Thwng de ha. Ha thwng de. Hai mwkhang rok bwkhe siri tamri khai mwkhang khai kolom twi kolom jak ta. Hai hala. Yo. Semanyo. Ise ko bole. Ai khade. Semanyo bui ka phari jango. O khai ai buam basa phare ba kita. Boro bo semanyo bui ka ma sa bo khasiya. Ta phano bui ri gari je ba je. Ula thabai phan bui ri di. Onde hinke jaga dikho. Hai jo kone tangkan pai tongse. Dari te dagare hi mo bati dagare. Ya dai dingkha. Bagani borok, ang chanani joti mondir. Joti mondir do. Oh. Bumuni khuta ano nta mudi. Ata mudi bajan. Nta mudi ta no bumuni. Mo mo mo. Kok sari kisa. Tabuk tal sogyani. Tal sogya waijai tongo kha. Haisa bai thwngwi. Tabuk tal sogya. Waijai tongjak kha. Mo hwnkhe tupat. Hai tongo nongni bagwi. Nongno phunukna bagwi. Ai do, samai je. Ai. Oi, samai je. Ai, samai je. Da phur kasi buphai gede. Oh, hwnkhe buai kwrwng phano bujak lai do. Ai, thikhe tongdi buai. Ready. Action khe phaidi do. Action. Tam tam tong. Bu bukha bu buya tam kho. Anjali! Busu kaham khe tongmani. Yung phaibai, ang phaibai, phaibai o. Ponoro. Mori se hindi. Mori hindi. Ang tongmani kuda. Ai, tongde, mori hindi. Ai, ai, mano sari di, mano sari, bono sari kobo. Bono sari, mano sari. Ai, bono romo jaga de, mano sari di, ani mundo ro sabai ni sari kobo. Ai, bono ani tongthu. Aw, tom sadi bono. Action. Kaisa kaham kaham khe thwi tongmani. Ang sukro thangmaio. O kuku, kuku, mano sai ridi. O ano swbaio hwnwi. Ta kuku, mano sai ridi. Chwng thung tonglainani. Ma kaham kaham khe ble. आसपास घुंघरू प्यार की तरह, आसपास घुंघरू प्यार की। Oi, or tong khaidi swmai. Ta kutul de. Ai, bukhuk phai tong di kamani. Ai, swmai mati se, ai. Ta, ta, ta khaidi, nung ai, or swmai kol, ai, swmai. Nung or tong te, pura di sana, pura por kahito re, nala.